Пандемине пула иртнӗ ҫул ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ ҫынсен йышӗ 7 хут ӳсрӗ. Вӗсене ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта вӑй хуракансем кулленех шанчӑк пама тӑрӑшаҫҫӗ. Халӗ специалистсен пулӑшӑвӗпе ҫыхӑннӑ хӑш-пӗр ыйтӑва дистанци мелӗпе татса пама пулать. Сӑмах ҫын ӗҫсӗр тӑрса юлнине ҫирӗплетекен регистраци ҫинчен. Эпир сире учета илтӗмӗр, эсир халь пособи илме пуҫлатӑр, сире направлени паратӑп эп, ҫак направленинче номер телефон пур организацийӗн, ҫавӑнта звонить тумалла сирӗн, кайран ҫак направленине тепӗр явкӑна илсе килетӗр. Малтан ҫын ӗҫсӗррине палӑртакан регистрацие тухас тесен граждансен ӗҫпе тивӗҫтерекен центра ҫул тытмалла пулнӑ. Унта черетре тӑрса тата хутсемпе тӑрмашса пӗр сехет таранах иртме пултарнӑ. Ку вара ҫынсене чӑрмав кӳнӗ. Халӗ ҫак пулӑшӑва черетре тӑмасӑр тата вӑхӑтпа перекетлӗн усӑ курса онлайн мелпе 10 минутрах тивӗҫме пулать. Ку енӗпе республикӑра ятарлӑ проект пурнӑҫланать. В рамках концепции бережливого производства Халӗ эпир пурнӑҫа кӗртекен перекетлӗ производствӑн тӗп тӗллевӗ – ӗҫпе тивӗҫтерекен тытӑма ансатрах тӑвасси. Ҫак мел чӑн малтанах ӗҫсӗр тӑрса юлакансене регистрациленме пулӑшӗ. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курса граждансем патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗнче тата Раҫҫейри ӗҫ порталта дистанци мелӗпе заявлени пама пултараҫҫӗ. Шупашкар хулинче пурӑнакан Олег Ермолаев та ҫак мелпе усӑ курас тесе патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталне кӗнӗ. Регистрациленме питӗ ҫӑмӑл, чи кирли нумай вӑхӑта илмерӗ. Малтанах резюме ҫырса хатӗрлерӗм, унтан заявлени патӑм, палӑртать вӑл. Оптимизаци енӗпе пурнӑҫланакан проект ӗҫпе тивӗҫтерекен центр тухӑҫлӑхне ӳстерсе хушма кадрсем явӑҫтарма ҫӗнӗ йышши сервиссем татах та хута яма палӑртать. Ҫакӑн пӗлтерӗшӗ пулӑшу илес текенсемшӗн питӗ пысӑк. Вӑл ҫынсен тӑкакӗсене тата вӑхӑта перекетлеме май парать. Чир-чӗр ҫаклатас хӑрушлӑх пур чухне сывлӑха сыхлама та пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин.